Chef. Fresh. Man, jewe witwa gute kwanza? Wowe witwa gute? Jenge yanda kwindiye. Jewe wumva jenge yanje muri ville, kuri yo Paris. Hari ishakoshi, stick. Ifise y'urumogi. Niko je ndandaza. Ugiye hehe? Ngiye ngaha kuri yo Paris. Ngiye kudandaza urwo rumogi. Nco ndindira ndarutange. Hama cisha tuvugana. Gusa urumva kubera umva jaja bari abapolisi. Hari igihe kenshi bakunda kumenya. Urumva rero ikibazo, je ndi n'umwana nkora ku ishuri. Urabona, ndamutora saa sita na kenza. Urumva iyo deal kwitokora. Iyo deal irunguka kandi irunguka. Irunguka. Irunguka, mugabo ikibazo urumva ko uwo mwana sinoba nkimutora. Ah, kandi uzomuhaye. Rero nabonye mbwa tumbiye n'umubwiye reka tukirane iyo deal azoba ari fresh. Urumva jewe ni kuyitwara gusa iso y'abapolisi jewe ubu baranzi. Abapolisi bo kuri pont. Wewe naca ndaguha ino shakoshi cyangwa nkaca ndaruguha ugaca urushira indani mu mpuzu wambaye. Je naguha amahera akwiye. Hama tugaca tujana, dushitseyo tugaca twinjirana aho habora, hama ugaca ukurayo umuntu uze mu mpuzu. Tugaca tuba hama ugaca dutwika izo noti. Ko ngahanye mfise za 250 mille. Hama wewe ngaca umbwira nk'inoti ushaka. Numva ko bari fresh. Kubera uwo mwana uwo mufite noba mpaye ku kazi. Ya, none ubu ni saa ngapi? Ubu ni saa ngapi? Je nta sanzwe ndabona neza. Buri minota cumi n'ingahe? Hasigaye cumi n'ingahe? Iyo cumi n'ingahe zoba zakunze. Sha nta kundi. Basi mbwira kugira ngo tuzovugane iyo deal basi. Nze kukubaza wavuye canke ejo. Baratora nimero yanjye none. Bwira reka ndakubwira. Reka none ukunda guca ngaha basi. Fresh. None hari umubwira umwanya ndaguhaye ko basi nadukeye. Oya. Gusa Basi ndagucorera rukeye tukura ahantu rukeye. Usanganye. Usanganye. Uranje ndaguha kuri wewe yo kurangura. Rega urumogi ni rwiza, ntabyo uzi ko urumogi ari rwiza cane. Je rero mana, urabona jewe so iwawe, jewe kuva nkiri umupeta mutoya sinigeze soma. Wigeze usoma ku rumogi? Wapi. Ega ego naho n'ubu naho ukuze wobigira rero. Oya, ntivyokunda kubera nk'ubu umubiri waramenyereye. Nta n'inzoga unywa? Nta n'inzoga nywa. Numva ko ari sawa. Agafana nyene amazi kubera. Je wumva i deal nikinira jewe. Niyo ni ya bintu biboro nyene. Gupusha urumogi no kudandaza ubukingirizo. Je ndi umuntu ngaha anye je ndafurnisa ubukingirizo cane. Ntikunguka. None we ntukoresha agakingirizo wewe? Umva jewe nkora abo ni bitatu. Ngende ndakwibwiye n'undi musi twahuye tuzotera inkuru. Canke ufise akanya dusangira agacupa nta na kimwe. Jewe ni ibintu vy'urumogi kandi birunguka n'udukingirizo. Ndasanzwe nkora no mu bintu vyo kugira hariya hantu nka je ndashobora no gusiramura umuntu. N'ibikoresho nyene bisanzwe nyene vyo ngaho nyene, ari imbugita, amafurusheti, ibiki ndakorganiza atagisabwe. Ndakorganiza hariya epfo kandi ndagukubita modèle nziza cane yemewe n'amategeko. Hapana vya bindi hariya kwa muganga bagenda bakagashitagura ugasanga kameze nk'ishu. Agaza gasa neza kamwe wogenda no mu makungu ukakerekana. Tora akanimero kanje. Kagaserukira rero igihugu. Kugira ngo uze kumpa iyiwawe hama tuzoyage vyinshi. Tuzoyage byinshi. Reka ndakubwira iziwanje umbibe, reka ndakubwira iziwanje umbibe. Ngo nta mayinite mfise. Nta na kimwe, wewe nawe uca uzishirayo. 61 622 622 531. 630. Fresh nza kuyumvira mu gatelefone gatoya nasize hariya bora. Wenda wazaye twayaze fresh. We sawa. Hama rero zuribuka kwikingira. Ndabwira abantu. Yego. Umunsi mwiza. Fresh. Tonto. Be quiet. Fresh sana kweli. Biraza muto. Akanaka bluetooth. Akanaka bluetooth fresh. None biraza none. Ko gahe. Aka fresh kweli. None biraza none wewe madiri wawe. Oh. Safi tu. Asha no gushima uhoraho nyene ku byiza gomako. Turashima none gute wewe? Safi. Gute naye wewe uriko urazunguruka. Ndarondera akazi ngaha. Urafise umunota akantu. Asa n'umunota ibiri nabonye wugurutse akantu kuzana kidogo. Naso. Naso? Nenda kubanza jenga anya ndabitse. Yafise udukingirizo ngaha. Dupedas. Okay. Nta kuntu wotushorera none. Nkadushaka kw'isoko. Asha naba ndakubeshe kweri. Ntabateja kweri. Ntabateja. Ngira nko ku mabutike nyene. Oya yarabutushorera. Ahubwo wenda kweka ufise ivyo vyuma CD. Hariho pistolet ashaka gusohokana. Nuko muri ivyo bintu. Amasusu bwanduhuriye ndagucorera. Oya, tatubwira mind fresh. Kanyara ufise n'abibona. Nase kwisokana ngo bace bansaka bagiye. Okay, pistolet ni pistolet ni nkoho. Okay, ni nkoho. Rero ndakubwije ukuri ndeka marike n'izi materiel zanje. Ona kwiza ari materiel zo gukora akazi. Ntizishobora kuja mu kintu mwikoresho kidakora akazi mu bisanzwe. Zina kintu kimwe cyose gifise akazi gikora. Mbo urabona nk'ahantu ibinye bikora amasafuriya, ibinye navyo bikora ibintu vy'amabase, amabagaje, intebe za plastique. Ivyo ukunda kweri naba ndakubesha. Oya ukanshiriye muzo. Ese fresh. Oya ndagucorera. Washe niko vuga. Ishire basi mu mufuko basi. Niko vuga mu miliyoni. Ndakwereke. Kwishikana muri ville. Muri Paris urahabona. Muri Paris urahabona. O Paris. O Paris yajya muri ville kuri place. Ah muri ville ku mabisi. Ndakubwije ukuri mu nana. Nubwo noba ndahaye. Ni gatoya. Ni gatoya. Nani ndagwase nkatwara ngiye kwigurisha. Okay, gashire ngaha na mu mufuko nawe hamukitware. Je nanje barakunda kunsaka kubera baranzi ko nkunda gukina izo deal. None je no rugenda n'ikintu ntafitiye uburenganzira gute? Oya rawo ukinkorere mu fe, sivyo? Nimamfata je ndi hariya mu mpimba nicare y'imyaka ingaha akazi kanje gace gahagarara. Umva ubuzima buzoba ari ibyo rawo ukinkorere. Nco ukunda vraiment. Nco ukunda ico. Ahubwo we fresh uza nyimba ari nk'akajob wari ufise nko guhoma ibase canke ibagaje. Si cyo guhoma kugira nashaka ndakagukorera kwe. Ya naga base yenda kwereke mwata chargeur base tubitwaze ibindi. Ndere undi mujama tubitware bigaboye. Mwata chargeur je ntwara ibisigaye undi mujama yaje ndamuhinuze kiya kidoro c'imbere. Wapi? Bro. Bro reka kumparira bro sivyo? Wapi mona? Basi tuvugane yasi cyanyuma. Iyo si kazi yangu. Iyo si kazi yangu kweli. Basi tuvugane basi kugenda. Izo deal ntizihemba. Izo ni deal bazita injyankuge mu bisanzwe. Je nanje iyo njyankuge yo ngomba kuyikora. Sinari kwiga uwo mwuga. Kandi kurafata wote? Uriko wote? Wapi? Izi ni iPhone nona kuguma turna amasaha. N'imisegonda. Bera musabari abacha. Anira yojo hariya. Anira yojo. Ndayanire. Poa. Sasa nikumbuka mie? Amina gusa. Usinikumbuki mie mu kigobe. Papa. Nini zindagara vipi? Poa. Kumenga zarakoro inda? Ziko za zimetoa mimba. Sasa none we ntunyibukaga mani ndake. Narakwibagiye. Oya we ntunyibuka. Oya banzi reka tuvike ndi mani we ntunyibuka mu kigobe. Mu kigobe twagumwe n'abandi bajama ahantu twari turi muri famille yacu barazikubwa kugurindagara mu kigobe. Kweli. Ndakwibuka ucura nadutwara 500 niyo nje kukwishuza. Ahubwo wewe rero. Ahubwo si 500 ngira ni 500. Kora ngasha nawe. Kubera uriko uranyihenda ko sha. Oya ni wewe. Mu Kigobe he? Mu Kigobe ngaha anye ku mashuri ya Buyoya. Je none ko mu kudandaza ntarenga aha mu Kanyosha nyene. Ahubwo rero urafise ihasa. Uwo baza wese mu kudandaza je sinigera ndenga muri karitsiye. Kubera byo kurya menshi nagiye kure birambabaza. Birakubabaza? Numa njya makeyi ndi hafi. Nyene wumva ko naye handi ho nk'ubu yoba ndakwibuka. Naho yaba bitatu nasha ndayaguha. Uri umuntu wa fresh none nshorera n'isambare. Oya, nshorera n'isambare. Basi je ndayigucorera. Impanuro. Kanda kuyisambare. None umayisa. Naho. Sinzi. Je ndagusucorera basi niyo sambare, sivyo? Bari guca mu masensa basi y'ibangi je ko nkwe bangi. Uranywa urumogi pe? Oya banza aho nguriye fege gusa. Ndiye cyo tubanza dutere inkuru. Yego kunywa urumogi. Oya reka blaze kumbaza amajambo menshi. Waranywa urumogi mama nukuri. Urumogi ndarunywa kweri kandi no mu maso ndavyo urambona ko ndarunywa. Nukwiye kunywa kubera ndarunywa nkakunda n'akazi kanje n'umugore nzomutunga neza ndarunywa. Kandi urumogi. Urumogi si rwiza. Urumogi si rwiza mugabo. Rurayayura. Mu byo dukora byose ne. Cyo dukora byose burya. Mu byo tugenda dukora ibyiza n'ibiki. Gusa ibangi kweri igenda yijya kandi sinimirije no kuzoyihe. No, muhava manuwa ngo nohe. We poye. We gusa we blanc. We nuko ndiko nakora twatera story kubera we nawe urapiga story. We fresh rero. Naje ndumurasta sha. Wapo.